dwi wedi dechrau vlogio yn Gymraeg. So mae vlogio yn lle ni'n mynd ar YouTube neu dylech chi weld ar Facebook, so chi'n ffilm o'i chi'n... Helo a chroeso i sianel YouTube fi. O'n i eisiau vlogio achos dwi'n defnyddio'r we yn lot ac ryngau cymdeithasol ac es i dechrau vlogio yn gyntaf so sgrifennu. A wedyn, o'n i eisiau rhoi ochr arall iddi i personoliaeth fi. O'n i eisiau ymarfer Cymraeg fi hefyd, so aeth y vlogio ac ymarfer Cymraeg fi really dod at y gilydd. Y holl peth am vlogio yw gallech chi rhoi ochr arall i'ch hun. Fi just yn stafell fi cael chats amdano bywyd fi, amdano bywyd fi fel model, amdano bywyd fi fel siaradwyr ar iaith. Falle 6 mis yn ôl es i wneud y dewis i trio dechrau siarad Gymraeg mwy a dechrau rhoi hun yn y cymuned Cymraeg. Mae pawb wedi bod mor cefnogol ac o'n i really yn nerfus achos sa'n teimlo mwy hyderus neu y ffordd beth really yn siarad Gymraeg. Ac os oedd chi'n dweud 6 mis yn ôl byddai yn gwneud vlogs Cymraeg, byddai jyst yn chwerthin. Byddai'n rhoi advice i pobl sydd yn dysgu'r Gymraeg neu falle siarad fel ar iaith fel fi. Jyst i ymarfer, jyst i trio siarad ar iaith mwy, achos fel dwi wedi dweud, sa'n hyderus lot efo iaith fi neu treigo a pethau fel yna. Jyst paid y poeni amdano defnyddio'r geiriau Saesneg, so jyst ymarfer a trio siarad gymaint o phosib. Fy holl beth i am gallu siarad Gymraeg yw y teimlad bod chi yn perthyn i cymuned. A mae fe'n neis i cael ail iaith arall achos sôn â llawer o pobl sy'n gallu siarad iaith gwahanol. So mae fe'n rhywbeth rili rare a rhywbeth special.